Mae'n 10 mlynedd ers lawnsio'r gêm Gears of War cynta. Meddwl am hwnna, bryd yn oedd pobl dal i gymryd Nickelback o ddifri. Well, kind of. Diolch byth bod gan coc rock effernol a boes cyhyrog efo gomod o testosteron ddim lle yn y byd modern a di newid cofio pa gêm ni'n trafod. Ie, di Gears of War 4 ddim yn newid delwedd y gyfres lot. Mae dal wedi ynalu'n syth at fechgyn yn ei harddegau cynnar. Ond damia fo, oedden ni gyd yn fechgyn yn yr harddegau cynnar ar ryw bwynt. Pawb o'n ei boi am ferched. Wel, ie. Yna stori o ryw fath, rhywbeth mae ddynol rhyw yn gwynebu byddin o beasties sydd eisiau weipio ni allan. Yn wahanol i beasties y gema cynta, wrth gwrs. Efo dyn mawr chwyslyd. Ond dim mawr chwyslyd gwahanol i'r gema cynta. Yn ei chwythu nhw i smithereens. Ond dim just efo bwledi tro yma chwaith, mae yna gwn sy'n saethu razor blades na'n o'r tad. Oce, dwi ddim fel bod Gears 4 yn ailfeisio'r olwyn, ond pan mae ganddo chi fformula sy'n gweithio, pam newid pethau? Bydde hynny fel newid fformat y newyddion neu noson lawen. Pointless. O wai, hwnna'n gwrdd rhaglen hefyd. Well, anyway. Mae Gears of War 4 allan heddiw ar y PC a'r Xbox One. Pam ddim lawrwyth efo rwan? Fe na ddim byd ar y teli ar ôl y lle, beth bynnag o'n ei bai mae stwff TV shopping na RS4C. O, fi'n offi hwnna hefyd. Ti'n ddyn simple, Daf? Yn ddyn simple iawn.